Pamiarsa, prawartaka Besakih masang pangangge ring palinggih wewidangan Pura Penataran Agung Besakih, nemonin rahina Anggara Pon wuku warigadean, tanggal 1 April antuk nyarengang 11 diri organisasi tur ngrauhin 2.000 diri pangayah. Bendesa Desa Adat Besakih Jero Mangku Widiarta maosang, pemasangan pangangge kamargiang ring samian palinggih wewidangan pura, ngawit saking Mandala 1 kantos Mandala 7, pinaka pamidabdab ring sajeroning nyanggra karya agung ring bulan Mei. Edan karya ring Pura Besakih pacang nglantur ngawit 1 April kantos 12 April. Inggihan ring tanggal 9 April Buda Umanis Julungwangi kamargiang upacara nedunang Ida Betara, tanggal 10 April melasti ka toya sah, 11 April kalaksanayang mapapada wewalungan, 12 April puncak upacara nemonin purnama kedasa. Risampun puncak upacara tanggal 12 April, Ida Betara pacang nyejer salami 21 rahina. Antuk selanturnyane tanggal 15 April kalaksanayang panganyar miwah panglemek, raris nyineb Ida Betara kamargiang tanggal 3 Mei warsa 2025. Berkaitan dengan piranti kegiatan untuk karya upacara, tentunya kami terapkan manajemen dua, manajemen modern dan manajemen tradisional. Manajemen modern, kami seluruh ayah-ayah yang ada di Pura Agung Besakih, pelemahannya adalah 26 komplek pura, kami pah ke lembaga-lembaga, lembaga pemaksa, lembaga kepemangkuan, paikatan pemangku, juga lembaga banjar adat dan, apa namanya, cabang desa, kerta desa, prajurit. Pah, kami pah. Itu manajemen modern. Manajemen tradisional kami terapkan di sini adalah Ida Sulinggih katur ngayah, napak mapadu ajeng majeng Ida Betara. Itu terapan manajemen dan seluruh rangkaian upakara upacara yang terlaksana berkaitan dengan taruh tabuh gentur dan karya Betara Gunung Kabeh, detik ini sudah 65% berkaitan nyanggra karya Ida Betara Gunung Kabeh. Ring pamargin upacara nyejer Ida Betara Turun Kabeh, prawartaka ngaptiang samian umat sane rauh mangdane setata ngemit karesikan salami pamarginnyane. Sawatara uger-uger sampun kawedarang antuk ngraksa kasucian tur kelestarian palemahan ring genah pangubaktian. Sakadi umat kaaptiang nenten makta tas kresek ritatkala pangubaktian, raris luu usan pangubaktian kaaptiang kabakta malih ka paumahan soang-soang. Tetujonnyane antuk nes kawentenan luu ring wewidangan pura. Prawartaka taler ngelingang mangda umat nenten ngutang luu ngawag risampun ngaturang bakti tur nunas prasadam. Harapan titiang dengan para umat pamekas yang ada, umat Hindu di mana pun berada, harapan titiang ada sesuai dengan surat edaran atau pergub yang diatur tentang sampah plastik. Bagi umat yang hadir ke Besakih di Kenjekan Pacang Muspa itu, jangan sekali-sekali menggunakan pembungkus tas kresek. Itu satu. Yang kedua, kaitan umat datang sembahyang ke Penataran Agung, sampah, piranti, canang, dan lain sebagainya, mangda bakta mawadi budal. Di kenjekan ngemali budal, ampunang membuang sampah sembarangan di margi. Nika harapan titiang. Sebab di umat hadir ke Besakih, karena Besakih ini bukan tiang duwe. Besakih ini umat Hindu sane duwe. Sira menjaga taksu Besakih ini, umat Hindu sami. Malarapan pawewahan inucap kaaptiang samian umat sareng-sareng urati ring sajeroning ngemit karesikan tur kasucian pura miwah wewidangan irika. Hendra, Bali TV.